Kabam khou tu chu ri ri nungai si ding e. Tau hei green screen stand kathan phang hei na neihla thu neihla how tuang he. Kai kung tang khou fix twmei ta zauc da gei ra khou. Tau sa kum kumna mei hei atuang home music studio the. Zauclou tho. Mi khou hei live stream azuh ni kahow puni. Mei ruina lu record sw pi tuang the, mei ruina guitar processor effects kaza za pat pi tuang the. Mei hei live streaming khang YouTube khatni Facebook e the, mei ruina reels nam khang ai ruina print sw tina e. Aniu lungcsimei na swmei thu ram set up sw pi khang kaganv tha la ding the. Mei tuang level khou ku khang twmei hei tingkum pung charuk la tuang the. Mei guayna hei atuang arana ruina syan kachwn lana lamei tuang pat guay the. Zauclou pu tho. Mei hei sana gaumei tuang syan mak khe. Taanv taanc lana, chap chana saving sw lana, luloumei pat guay the. Pam guay rui nuh um tuang the, akhang ta syan khou guang e tiki, abaanv khou mak tuang, kat nai zatmei tuang. Kum tina cho twbi khang ai hei syan guang rap pat lu rap pat lu rap tu tuang. Kum sini saving patmei sini, mei rui kahawmei pat si nai de thu tuang ni da. Next tau hei guang nimei, next generation twmei thu. Guaynamei gay bam dai. Sei guaynamei gay bam khwang e twna lum gay e. Gay bam e sam guay tei like nimlou o. Comment sw ni like tiilou nuh de. Tuang ku e. Sei hei mpeyna neihla e. Kalam kathu kum cho twbi ganv khou atuang subscribers hei 26,217 tang the atuang subscribers. Mpeyna neihla e. So, I'm so excited because I have reached 26,217 subscribers. Hey, mei tw ruina, akai Rongmei Hakmei ni atuang subscribers kai pi zaeng khou rui bang lak katina siaulou tine. Lumpamlou riu. So guys, thank you, thank you so much, okay? So I have reached 26,217 subscribers right now. So you can see there. So thank you so much, guys. And one more exciting news. I have withdraw $118. Baan sinumei bam mak khe ni neihla langna. So supposed to be $125, but they have some taxes, so I just got it 118. And then approximately $100. So I want to say thank you for your love and support for all these years. So this is one of my dream. I'm more even excited because I can, you know, like, withdraw every month, okay? So I can earn every month. So if I can post at least two, three videos every week, so this is my income. So I want to say thank you to each and every one of you. Kamsahamnida. Thank you e. Nsei guayna ta, ta sa kumna subscribers hei 26,217 tang the. Kumlana dollars hei $125 kulou tuang e. Tiki minus nai pe zaeng ruina tax ti khang nai tuang ni, aniu hei US tuang ning cha tau sw bammei hei. Kum tina tax hei kan sei ti khang nai the. Kum tina tau guloumei hei 118. Mei lung khou rui sina kakiak lalouna nai tuang. Kum tina $100 dau thu gulou the direct kha. Kum bi ganv khou sing tachat phay charuk bu hei gulou e. Mei hei ai ruina ningting e the. Ai rui ling e the ni. Bu pum syan hei la pat nuh the. Akhang hei chance e thu guang kanak ting the. Samei khou bu pum hei syan la pat nuh khang guang kanak tina. Tiki mei ganv khou tei akhang camera mak tuang, phone mak tuang. Kum rap pe ganv khou akhang hei upai mak kina si. Tiki ta thu phone hei invest sw the, phone kathat la the. Kum thina nang khat se video kasiam na mak ki cho twmei guay ta. Tha ku katup rou kazauh zi the sa gaymei ki de. Tau hei studio ni set up kahow the. Mei khou hei chap chana sound proof ni lou puni. Kumna lu lat hei ni upload sa thau puni. Music tuang content kasiam thau puni. Staff notation tuang tonic solfa tuang guitar tabui thiak tali khan cho ravkai khou, piano hei tabui tuang thiak kasana khan cho twmei kaguayna ti thau pun the. Hapta pum hei video tiku pun the. Kumbei ganv khou masei guayna zauc chuina zauclou o, support sw chuilou o. Masei guayna sa guangmei nai gay e. Piano hei tabui tuang thiak kasana khan cho, guitar hei tabui tuang thiak kasu khan cho, bass guitar tuang phau khou comment khou guanglou e. Mei guay hei chap chana one by one episode kasiam lana chap chana sw thau pun the. Masei guayna support sw chuilou o. Tau hei mei khou hei sound proof hei chap chana lou kan ni tei thu nuh ra ra pun the. Tau kagengmei azuh nai ni tau lat sa pi ganv khou sina, kummei ganv khou tina lu record sw khang instrument tali khang kungmei tuang. Kummei tiki mei hei chap chana kasiam lou kan ni tei thu sa da ri tho. Kumna YouTube tuang lam kasa da khou masei guayna ta peyna thangc ku e. San gayna tu khou ni Ed Sheeran guang ning cho India khou. Khoutei guang khou atuang video hei ai kaling sa khou tu the. News khou download swna upload swlou tuang na. Hei ta viral ta tuang. Kumpui ganv khou views tei zauc khou ni ta battery raumei twna kathiak thiak pat thi o. Views tei zauc khou. Khulou a zem a guay net zengmei na. As kapengmei tuang khwan ni lui the. Tau views hei 5.8 millions nai. Tau pat bai ta kan hei azuh nai bam chu thaymei ki de. Lakhs tuang khou sai sa the thaymei ki a. Neih khat nunc thu 58 lakhs tau bam kan tuang e, sum khang the. Thangc ku e, masei guayna. Mei tuang short video clip kate azuh guang la cho samei thay ni ba. Sa salou zi hak tuang hei da. Azuh guang la cho samei. Salou na. Zauc khou ni. 5.8 million short video khou lakhs Indian tuang thiak khou sai di thu. Azuh cha 58 lakhs tau the. Hei tuang video khou guloumei hei 85.69 dollars gulou e. Zauc tho, masei guayna ma. How the ni. Na gay baihmei. Ai rui na khat sini upload sw timna the. Upload swlou rapmei rui zauclou rap tu the thu syan hei na pat rap rap bam nuh tuang the tiki. Kaganv ni nang ma tuang. Mi tang e setup khou ni nungai ma tuang. Meic lungning than thiak kai hei than thiak thiak kum lou pi ganv khou rui meic lungning khou ramh content nam nimei tuang lungning pat rina. Kum sini, mei tuang room hei setup sw kaganv lamei theilayna. Zaengna sw bam tina the, tiki tau thu chap chana kahow man the. Heina hamhna Facebook hei ni monetize sw the. Tau Facebook khou 20 dollars tau thu gulou bam the. Mei hei ni pau gaymei the. Instagram hei ni monetize sw the tau akhang hei. Facebook khou, YouTube khou, Instagram khou kathumh. Social platform kathumh khou tau hei monetize swna syan taanvmei bam hei nai the. Tau gatmei twmei khou nangniw guay tuang support zelungmei, like pilungmei mei na di the. Baihmei thu chap chamei sw kei bam the. Tau sa kang kumna guitar tuang, piano tuang, drums tuang thay mak ge. Dei lu record swbi tuang, tabui tuang thiak khou lu suan khang cho, tabui tuang thiak khou lu kasiamh tuang cho, compose sw tuang cho twmei guay chap chana tiku kan the. Mei khou ai ta motivate sw khou tu e thei nangniw guay tuang like khatni views hei kai pa khou rui ai next episode hei nam na ni tuang de. Mei thaylou azian guay. Sa mak nuh bammei la the. Ai ruina staff notation tuang khatni tonic solfa tuang first episode swlou pi ganv khou. Second ta khwan bam de the, zianmei, brother. Second ti kulou da tho, twbi ganv khou view se raumei bi ganv nga ai hei. Hei, zaeng khou, zaeng khou, zaeng khou twmei lungning pat rina chimei khou tu. Kummei tiki, zit, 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 tu ku pa khou thu, excited swmei khat ta, taanv tap puni, baihmei bam tap puni, neihla ta kakhanhmei ganv nai na si, mei ti, masei guay kahawmei pi za ding e, twmei tuang idea pat lana, mei tuang thiak khe sw khang, twmei tuang mei khou mei lungning khou pat rina. Mei tei sapa khatni, swlou o, nangniw guay tuang support tei, zeloumei tei, tak mana, kaganv kathuic swlou pu o. Mei e the, kumna taw hei $100 kulou the, kum kha taw hei room setup khang twbi tuang thiak kha kagi nai bo twbi ganv khou, green screen hei la pun the, lighting la pun the, kumna taw hei lighting khatni green screen lu tamei tuang video hei ni lou puni. Kumna masei guayna mei zauc cham khou room hei ni tihow kha khalou puni. Atuang room hei kumna masei guayna ta niw green screen bam khou ni duanglou puni. Thank you. Taw sa kum kumna mei hei atuang home music studio the. Zauclou tho. Mi khou hei live stream azuh ni kahow puni. Mei ruina lu record sw pi tuang the, mei ruina guitar processor effects kaza za pat pi tuang the. Mei hei live streaming khang YouTube khatni Facebook e the, mei ruina reels nam khang ai ruina print sw tina e. Sei guayna mei zauclou tho. Complete swzai puni the, asanna khou chap chana. Chair hei ni kahiang naimei chap chamei tuang kari kariang twmei la puni. Aniu lungcsimei na swmei thu ram setup sw pi ganv kaganv tha la ding the. Mei tuang level khou ku khang twmei hei tingkum pung charuk la tuang the. Mei guayna hei atuang arana ruina syan kachwn lana lamei tuang pat guay the. Zauclou pu tho. Mei hei sana gaumei tuang syan mak khe. Taanv taanv lana, chap chana saving sw lana, luloumei pat guay the. Apam guay rui nuh yum tuang the, akhang ta syan thu guang e tiki, abaanv khou mak tuang, kat nai zatmei tuang. Kum tina cho twbi ganv ai hei syan guang rap pat lu rap pat lu rap tu tuang. Kum sini saving patmei sini mei rui kahawmei pat si nai di thu tuang ni da. Subscriber sini zauclou tho. Si 2 point million sing si 28 days khou 8.1K watch time, $16 se gulou bam de the. Mei kaba thu ai video kasem mei kana di the. Mei ruina atuang piano tuang grade 8 thung lu the. Taw hei vocals hei ni sw bam, piano hei ni sw, guitar hei ni sw, chap chamei taanv thu kai tuang the. Mei hei grade 8 tuang lu the. Ai the masei guayna mei. Dukan tang the. Green screen sang mei tang la tang the. Payment sw tang the sa. Khat, kanei, kathumh, charuk, charuk, sian timei tang mei zauc tang ni ha. Chap chamei YouTube khou sw ni tuang ni hei thu. Kungmei kaba hei. Ga gay twmei na. Dekho. Nam du mai o bai, ka du mai o. ऊपर का निकालने का। Chap chamei. Khou kai lang ra, zo thai ngam bo khou di. Bu pum puat ke la tan di mei ho ram. Kailong kha riambung lou rap nu, nua hang nu hei bo. Oh. ऊपर से लगाने के लिए, फिट करने के लिए। Okay. Okay. Chap sa mei di ha bai. Okay. होगा, होगा। Chap sa mei the, kai guangna set up swmei ta di zauc lou pun the, thank you. Zianmei guay tau stand hei la tan the. Ni ri nunc tuang the tau ho, lei zuan na khang. Kabam khou tu chu ri ri nungai si ding e. Tau hei green screen stand kathan phang hei na, neihla thu neihla hou tuang the. Kai guang tang khou fix swmei ta zauc da gei ra khou. Zianmei guay. Kabam hei ni lian khat khat lou o, gay si e twmei ta. Chu ri ri na nungai ding e. Cameraman ni na ga ni siangmei sa e. Gay the, ta khou. Setting hou kan the, kage kiu ram tho kai ni. Boy. Lupat mi thia sin, lupat. Kathan ning cho. Lat da dui. Hei ding ta. Na, professional rai pu ya. Nei lo ding ha. Mei tuang stand di da kan nu. Karam tan hei, han rak guay nai tuang de. Thu, ne lat ta. Kandi khang lesson di nung e. Ai kum e, abu. Boy, boy, nang zau hang e cho. Mas. Lun ni si mai, ting kum ni hang, hang mai. Ma wei gay sau di. Shish. Nang sa, nang hu gay sa na kaman ki. Lau ai mi nang hu. Ai ni. Khonung. Ya pat ma ko. Zang a sw ti. Bank na tuk ti ko. Zang a sw ti na. Ti phak ko no. Khat ti ni kathang pat ti kya. Da. Oi, tiat tiat lo, hang wan de ha. China tuang lo. Khok khang ni ba. Gari thau san sian de sa ha. Chapa de ha. As, dok the, dok the. Long ke khang the. Boi che hap ni khang hiang. Kaluang kanai, kalau rai ni. Kaluang kanai view the sin tuang. Lai sa nai tho, space ni thiam ram tho. Khat ti la ngan da. Bu khat pa da kaluang tho. Kaluang khat ha da. Bu khat pa da khat ha da tuang the. Katuang katuang hak ni hina rum thiam na ka. Nang tagun mam sit nai ram. Ai tu thiam ning cho. Dai na. Luang khat. Nang the, niak le su do. Pray ra ho. Khulang na. Nang the, nang the, pray ra, pray ra. As tau he, guang ni mei. Next generation mei thu.